Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi reaction khat ana bol kit u hitin, ajeh chu hiche hin Indian pumpi na, India a mi pumpi jouse asuhling jeng ahin, a North East ho chun ina hetsau jong himai thei ahin, ahinla, a North East jenga jong ahekhalou jong ium nalai mai thei u ahin, ahinla tu chunga hi Indian sung jouse na, India sung jouse ti talouva, polanga um ho jong kithing leu ahiuvin, khat, chapang khat Aizawl a kona na, minthang tah khat jong chun ana hetkhah diu katahsan in na, Elizabeth kiti ha, min chu. Hichepa, hichenu jong chu, nahetkhah diu ahin. Ahinla tu chunga hi Arunachal ho ahin. Ama hi mi minthang tah jong ahin, ahinla ama hin atup pen khat hi Hindi, Bollywood na hi la khat beh a hi i o ga kijaosah thei henlang, en jong la khat beh kisa thei le ti hi atup ahin na. Hijeh a chu tu chunga hi aga che ahile, a judge ho jouse jong hi akam kaden jeng u ahin na. Koima chan sei ding ahet talou ahin, ana sah sah le, hitia hi kiveto sau sau jeng u, ana sah chai a chu judge hon, dang ho khun la ana sah chai teng u le thu sei ding tampi anei jiu chu na, aman ana sah chai a chu koima cha ham lou ahiu na, a judge ho jong hitia chu lungdong uva koi nasei diu ham, ipi nasei diu ham tia na, hitia chu boi jah jeng ahiuvin. Hiche chu koi ham tile tunia hi ana veu hitin, hiche hoi ham hoilou ham ti ina vet diu. Hiche video jou teng jongle, video khat jong kisem kit ding. Hiche va jong chu Arunachal ho mama khat ahin na. Arunachal te hi Pathen in thil khat, talent khat apeh chu. Hiche chu la sah langa ti le hen na. Hiche ho chu ina vet diu ahin. Tuhin hiche India pumpi suling jeng thei mihing chu itobang ham, ipi jeh a hitia chu mi jouse, judge ho jouse jong akam kaden jeng ham ti chu ga veu hite. Screen chu ana ve leu. क्या नाम क्या है आपका? सर, मेरा नाम जेली तामिन है और मैं अरुणाचल प्रदेश, ईटानगर से हूँ सर। ओके, आपके बारे में जान लेते हैं कि आप आते कहाँ से, आपकी हिस्ट्री क्या है? सर, एक्चुअली मैं अरुणाचल में बहुत सारे मूवीज़ में, जो हमारे यहाँ अरुणाचल में बनते हैं, मूवीज़ में बहुत सारे गाने मैंने गा चुका है। Oh, lovely. Amin chu nahet chu na, Jelly. Ama hi Indian Idol a na, kasei ma banga और हाल ही में हमारे अरुणाचल में एक रियलिटी शो होती है स्टेट लेवल की, वहाँ पे सर मैं जज भी हूँ। अरे क्या बात! Wow, so cool. तो वहाँ जज होके यहाँ पे कंटेस्टेंट होना, ये आपने कैसे सोचा और कैसा लग रहा है? सर, एक्चुअली ये मेरे लिए चैलेंजिंग है, बिकॉज़ हमारे स्टेट में ऐसे बहुत सारे सिंगर्स हैं जो मुझे इंस्पिरेशन मानते हैं, लेकिन मेरा एक सपना है कि मुझे बॉलीवुड में अगर कोई दो लाइन अगर गाने का भी मौका मिले, मेरा सपना यही है। और मुझे ये platform Indian idol के मंच ही दे सकता है सर। तो आज मैंने अपनी इज्जत दांव पे लगा के यहाँ पे मैं इंडियन आइडल पे आया हूँ सर। मैं आपके, मतलब, करेज की दाद देता हूँ, आपकी हिम्मत की दाद देता हूँ और आप लंबी सांस लेके तैयार हो जाइए। All the best. Thank you, thank you. An chat choi jong. Hita jong kipei lele jeng diu. Leo chen. तेरे साथ चल रही है। Hung kipan ding ta chu ana ve ta. मेरे तो सारे सवेरे बाहों में तेरे ठहरे, मेरी तो सारी शामें तेरे साथ ढल रही है। Mind blowing. मेरे तो सारे सवेरे बाहों में तेरे ठहरे, मेरी तो सारी शामें कभी शक न करना, तुमसे मेरा जीना मरना। तुम चल रहे हो तो सांसें मेरे साथ चल रही हैं। ओ हमसफर, ओ हमनवा, बेशक तुम्हें तेरा हुआ। पास आऊं मैं तुम्हें, देख लूं करीब से, आंखों को ये राहतें मिलती है नसीब से। बाजुओं में तुम मुझे बेतहाशा घेरे हो, कल की फिक्र है किसको, तुम अभी तो मेरे हो। मैं सिर्फ तेरा रहूंगा, तुमसे ये वादा है मेरा। तू मांग ले मुस्कुरा के, मेरा प्यार हक है तेरा। ओ हमसफर, ओ हमनवा, बेशर्त मैं तेरा हुआ। ओ हमसफर, ओ हमनवा, बेशर्त मैं तेरा हुआ। Thank you so much. Mad, mad, mad. Amazing. Koima thusei ding hetalou. कोई कुछ बोलने वाला है या मतलब? Jelly, I did not expect that at all. Thank you so much. मेरा भेजा फट गया। Thank you, sir. Thank you so much. I don't even know what to say. Like, literally, जब आपने switch किया to the female voice, I was like, हैं? हैं? क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? Shock value. Genuinely shocked. मेरे तो सारे सवेरे बाहों में तेरी ठहरे। Mind blowing. मेरी तो सारी शामें तेरे साथ ढल रही हैं। मैंने बहुत ऐसे आर्टिस्ट सुने हैं जो फीमेल्स जो मेल वॉइस में भी गाती हैं, यहाँ पे आए हैं, but to do it convincingly and to do it जहाँ पे गायकी कॉम्प्रोमाइज ना हो, that is such a rare thing. Thank you, sir. Thank you. And आपने कहा शुरू करने के पहले कि आपने अपनी इज्जत दांव पे लगाई है यहाँ पे आने के लिए। Man, great move. I think पूरा देश आपकी आवाज को चाहेगा। Thank you, sir. Thank you so much. आपकी आवाजों को चाहेगा। Incredible, you're incredible talent. Thank you, sir. Thank you so much. मेरी तरफ से तो बिल्कुल यस है और सुपर यस है, and you are fabulous, outstanding, mind blowing, historic, unbeatable. And आज तुम्हारा स्टेट तुम्हारे लिए, it's going to be very proud. योबन, क्या बात क्या है? सर, मैंने इस मुकाम तक पहुंचने के बहुत ठोकरें खाई है और बहुत मैंने मेहनत की है। और हालांकि सर, मैंने सीखा नहीं है, ऑनेस्टली मैं बताऊंगा, मैंने सीखा नहीं है। कमाल। और मुझे अगर बॉलीवुड में इंडियन आइडल के जरिए अगर दो लाइन भी अगर गाने का मौका मिले तो हमारे स्टेट के लिए, हमारे अरुणाचल के लिए एक ये सर, पर मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम जो बॉलीवुड बार बार कह रहे हो ना, बॉलीवुड में तो तुम्हें मिलेगा ही, लेकिन आज के जमाने में म्यूजिक अपनी एक अलग इतिहास रचने जा रहा है और बहुत ही बड़ा चेंज इमीडिएटली शुरू हो गया है बेटा। इंडियन आइडल का इतना बड़ा मंच, सीधा तुम हो, पब्लिक हो और तुम्हारा गाना है और तुम सुपरस्टार हो। क्या बात। आपको big big welcome. Here you go. Audition bol nau ahi na. Indian Idol a hita chu audition abol lai uva, Arunachal mi thum jao ahi na, mi thum lah a chu hita chu adang hong chu them tho na chu. Ahivanga hita judge ho shock tah a na, gai khat jeng thei chu um behseh lou ahiuvin, ama hi ahin, ama hi ahi ahile, masanga pat na na minthang tho ahitan, YouTube ana ha vet ho chu na mu kha diu ahin, Jeli ahin na, min hi JELI na, Jeli ahin, aban le tua hi video khat na, atha hin, video khat na hi Arunachal ho mama chapang khat kum 11, kum 11 chu hisap tang. Ama le ama jong avan kivan thei nailou ding ahin na. Ahinla, hiche chapang khat nin, hita chu mi jouse tu le tua hi viral chu, tua Mizoram a chapang nu tobanga chu na viral mong mong chu ama chu nei ahile, national anthem asa ahin na. Hijeh a chu mi jousen ahi khat ahin, ahinla ama hi Gully Boy ti type deu ho, film ho type ma ho, rap abol ahi na, ana la na la hi, aban le, a video hi vele chun mi tampin avet na ahin, hita kichei jong kichei behseh louva, music hong jao behseh louva, ho asa a jong le, thep ma them jeng ahin, hiche jong chu ihin vet diu ahin, hijeh a chu na vet nom ahile, aban ban a hiche tobang hi reaction ho hi, atamjo pi hi Sunday, Saturday, Sunday a hi hung kibol ji ahin, hijeh a chu hiche Kuki channel a kona hi thil kidang dang ho na mu thei ahin, aban le software ho jong akisei in na, hiche jong chu na het nom ahile hiche subscribe ana kibol lang, like na bolpeh jiuvin ti chu eimi ho kahin tem nom na ahiuve, kakipah e.